African gray parrot. Philippine eagle owl. Saan? I think that's... Or blue... Laki na, Andito na pala si Gemma eh. Ito umaga. Andito na pala si Gemma. Ba't nakandila? Sama lang tingin. Oh, yeah. Buddy, the man. I see some. I want to feed it. Ayun o, ayun o, ayun o. O dali, pakainin mo tinak. Ito na ko yung black. Tingin ka ba? Ten. Itong black, ayun o. Ito. Si Luther. Galing ah. Picture kita ka. Kamukha mo din. Hi. Ayaw niya. Oh, now I'm scared. Pakain na natin. Wait daw. Ayun pa isa. Saan? He looks big. Ang laki niya. Ala, parang nadadaganan niya yung turtle. No? Nasa ilalim yung turtle eh. O pagkain niya yan. Hindi pwedeng batayin. What lion? Ito na ko. Ito. Lion. Lion. Ay! Pero, lion. Tawagin mo dali. Lion! Lion!